Et täna on siis Pajusi külapäev ja Pajusi külaselts 20+1 ja tervituseks annan sõna Toomas Tepole, kes on Pajusi külaseltsi juhatuse esimees. Tere kõigile ka minu poolt. Jüri juba ütles, et mina olen Toomas Tepo ja rõõm on näha, et vaatamata palavatele suveilmadele ja mööda läinud jaanipäevale ikkagi nii palju inimesi kokku tuli. Loodame teile pakkuda siis täna meeldiva õhtupooliku, väikese teatrietenduse ja muusikalise etteaste näol. Ja nagu Jüri juba mainis, tegelikult oli meil juba aasta tagasi plaanis see üritus ära teha, aga ootamatult tekkinud viiruslik olukord näitas veel kord, et inimene võib küll plaanida, aga Jumal siiski juhib. Ja vaatamata teaduse ja tehnika suurepärasele arengule või just selle tõttu osutus võimatuks rahva kogunemiste korraldamine. Ajalooürikutes on paika pandud, et esimene mõte seltsi moodustamiseks, või õigemini mitte mõte tekkis ennem seda, vaid esimene koosolek, kus otsustati moodustada Pajusi külaselts, tekkis Pajusi ja Vorstiküla aktivistidel 13. märtsil aastal 2000. Seltsi ristiisaks ehk kokkukutsujaks oli tolleaegne Pajusi valla volikogu esimees härra Lembit-Paal. Dokumendid äriregistrile esitati 28. aprillil aastal 2000 ning Tartu maakohtu registriosakond tegi esmakande äriregistrisse mittetulundusühingu asutamiseks 26. juulil aastal 2000. Et kui natukene arvutada, siis saame teada, et me oleme kindlasti vähemalt 21 aastat vanad. Nii kaua kui teised koguvad ennast, tuleme me siin õige mitme külaseltsiga ja kodukandiga. Et jah, täiesti uskumatu, et teie olete ka juba seal 20. leveli ületanud, olete meile järgi jõudnud. Et soovime teile ikka häid mõtteid, nende mõtete elluviimist, häid kaasalööjaid, häid sõpru, kes alati kaasa tulevad teie mõtetega. Jah, just nimelt Jüri näitas ette, kõvasti ma seda ei sõnasta. Aga meie poolt me ühendasime seekord oma rahalised ressursid teie jaoks ja kuna teil on nüüd muru niitmiseks kõik vahendid olemas, siis mõtlesime, et kingime teile sinna sissepanemiseks. Nii-öelda ise valite, mida te sinna sisse panete. Ja naiste rahvana mõtlesin, et ikka ka see kanister peab ilus olema, eks ju. Ei ole vaja, et lihtsalt üks must kängar on. Ja et siis, kuna teil on ühenduses agronoome, siis eks ta määrab, mis siin kõrrelistest kõik on, et ikka edu ja jõudu teile. Nii, ma ei tea, kelle kätte ma annan selle. Et ega meie see punt oleme siin päris Peipsi äärest ja päris siitpoolt äärest, nii et me omalt poolt lisame Liiale ja kodukandile nii palju ainult juurde, et kõik see, mis te teete, see on vajalik eelkõige teile ilusaks selliseks heaks sihiks meile. Sest eks et külamajad ja sealsed tegevused annavad teistele indu, kui on ees tragid minejad ja kaasatõmbajad. Te ei ole kunagi läinud nii, et te taha ei vaata, pigem teil on pilk mõlemile poole ja see annab väga palju jõudu ka sellistele väikestele tegijatele, kes meil on siin meiega liitunud äsja uus
liige Laiuse õlemuuseum, et niimoodi me külades siis ennast endale kaasa kutsume ja soovime teile sellele järgmisele 20-le, rohkemat ei julge ette öelda, ikka seda särtsu, seda julgust ja kadestamisväärselt imetleme teie mehi, aga ütleme, et me ei hakka midagi inetusti tegema. Me soovime ainult jõudu teile. Saame Aili ette siis, kui... Aga siia meestele siis jõudu. Tänan. Jüri, ikka tegusid. Käside kuldsed hetked on alati kõige kuldsemad õlenäod. Palju õnne teile ja tulge meile ikka Tulen kallistan siit siis naabrite poolt ka õnne ja edu ikka naabrite poolt õnne. Ja koos läheb hästi. Austatud Pajusi külaseltsi rahvas, teie külalised, teie juhtkond, teie teod on kadestusväärsed. Ma ütlen ära kõigepealt, kes meie oleme. Meie ei ole kaugelt, kuna siis samast Kütimäelt, Kütimäe külaselts, aga ainult vahe on selles, et see Kütimäe külaselts on vaevalt esimesi roomamise samme teeb 6 kuud, oleme vanad. Me oleme algajad, käia veel ei oska ja loodame siin väga oma vanadele kolleegidele, kes on väga suurte kogemustega väga palju ära teinud. Noh, eks igas külas annab midagi teha ja Kütimäel annab ka ikka päris palju teha, kui neid tegijaid tuleb ja eestvedajaid tuleb ikkagi. Et me püüame ja aga meil on veel Tapikuga ka veel nii palju koostööd, et õnneks Tapiku külaseltsi esinaine on ka meie külaseltsi esinaine. Kus sa oled? Seal. Kes teeb, see jõuab palju, juhatuse liige, eks oled ikka esinaine ka meil. Väike, ma panen igalt poolt läbi. Et niimoodi jah. Ja nüüd me mõtlesime, midagi ikka tuleb tuua ju kinkimiseks või noh, külakostiks. Ja alguses oli mõte, et me toome teile mõne korraliku puu, näiteks tammepuu, mida võib siia kuskil istuma panna, aga siis me jõudis selline info, et puid ei ole külaseltsil lubatud istutada, et need on nagu vallamaa ikka või kasutuses vist on ta siis teie käes, nagu ta meil seal Kütimäelgi on. Ja loobusime sellest puu kavast, mis oleks siin võib-olla olnud siis 50 või 100 aastat, ma ei tea, kui kaua tuleb siin kesta, aga väga pikalt. Aga vaatamata sellele siis mõtlesime, et teil on tänasest päevast tuleb palju pilte ja veel on palju pilte vaja ära panna ja otsime ühe albumi ja pange see siis ära. Me anname üle, et edu teile pikaks. Palju jõudu ja ettevõtlust. Teilegi. Tere, meie oleme siis Tapiku külaseltsist ja meie siis Kütimäega võrreldes oleme siis 3-aastased. Aga ennem võtsime 16 aastat hoogu, et siis selts luua. Ja mida me siis 21-aastastele soovida oskame, et me vaatame alt üles imetlusega, mida teie siin kõik olete korda saatnud. Ja soovime teile jaksu ja rõõmu ja kõike edaspidiseks. Ja siin kotis meil ei ole praktiline kink nii väga, aga teie hulgas on väga palju andekaid inimesi. Ja Tapikul on vilepillimeister, kes teeb erinevaid vilepille. Ja siis ühe erilise pilli me tellisime Pajusi külaseltsile, kus on peale ka graveeritud Pajusi külaselts 20+1 ja edasi ümber nurga tuleb aastaid hulga veel. Ja Tapiku käsitöömeistri poolt vast leiati ikka koha, kuhu riputada ühe seinakaunistuse. Et õnne ja edu teile kõigile edaspidiseks. Aitäh, et tavalisi ka sünnipale kutsunud. Aitäh ja palju õnne. No palju õnne. Palju õnne. Meil on, kes on tubli, aitäh. Eks me üritame, kus me siis saame, peame järgi. Õnne teile. Ai, kõike head ja. Meie oleme teist nooremad
kui kõik räägivad vanuse, siis meie tuleme Lustiverest ja me oleme 18-aastased. Aga 21 aastat vedada küla, see on suur saavutus. Ja te olete alati meil eeskujuks olnud. Ja me ei osanud midagi mõelda, et mida tuua. Mõtlesime, et noh, näe, siin on igasugust asju, et äkki siis saate kohvi endale. Muretseda selle igasugusteks tegemisteks. Ja me soovime jõudu ja jaksu tänasteks tegudeks, jõudu ja jaksu homseteks olemisteks ja jõudu ja jaksu tuleviku toimetusteks. Nii, kuidas me alustame? Esimene siit. Jah, naisele lille. Olete tublid. Oi, sina ei ole tubli, jah. Palju õnne teile. Ja jõudu teile. Ja teile ka jõudu ikka edaspidiseks. Tervist, veel ühed teismelised külaseltsid. Et siis tervitusi Karjamõisast Luigest. Ja ega me rohkem midagi ütlegi kui edu teile. Parimate soovidega ikka kõik. Ja teile kolmele jah. Kellele ma annan selle? Panen siia lava peal. Edu. Anne lava peal. Aitäh ja jõudu teile ka. Aitäh. Jõudu teile ka, te olete ka seal tublid. No, ikka. Püüame vähemalt. Jõudu. Kõik head. Tervistused siis austatud Pajusi külaseltsile Pajusi rahvamaja poolt. Mul on väga suur au teile üle anda see väikene amplikene, mis siis loodetavasti jääb teie maja ehtima ja veel suurem au on mul jätkata tegevust siis hetkel selles majas, kus teie alustasite. Nüüd on teil oma ja uhke maja, aga ma loodan, et te leiate tee ikkagi ka üle tee meie majja ja meil on siiamaani olnud tore koostöö ja ma usun, et see koostöö jätkub. Ja jõudu ja edu teile! Ma tahan siis juurde veel öelda, et mina tervitan Pisisaare algkooli poolt. Et teil on küll ka ilus number, et me ei oleks saanud varsti 170, aga nii ta läks, et meie siis uksed kahjuks on sügisest kinni, aga mul on rõõm näha, et teil on alati avatud uksed ja soe vastuvõtt. Ja mis ma veel mõtlesin selle koha peal, et olin ka mina selle laua ümber, kus esimesed otsustused käisid, et kas teha külaselts ja kuidas see on, et väikese Vorstiküla esindajana. Aga tore, nii et olge, kindlasti teil on nii palju mõtteid ja mis tuleb nagu infona üles panna, siit väike külmkapi magnet, palun, Pisisaare kooli poolt ja alati nähtav olla, palun, ka Elkur. Palju õnne! Tere, hea Pajusi rahvas, paljud külalised. Mina kui Pajusi küla suur sõber õnnitan teid kõiki tänase sünnipäeva puhul. 20+1 aastat. Tegelikult on see täitsa suur arv aastaid. Selle ajaga näiteks lapsest saab täitsa oma tee peal olev inimene. Lagedast platsist võib saada noor mets, aga sellisest seltskonnast, kes on 20+1 aastat koos käinud, alustuseks kõigest suure unistamise toel, aga sellele järgnevate suurte tegude toel on sellest külast saanud siin päris ilus kant. Te hoiate kokku, te olete päris palju asju ellu viinud. Tuletasin hommikul meelde vanu faile sirvides, et aastal 2003, kui me tegime ühiselt Pajusi küla arengukava, siin ülede saalis oli 74 inimest, kes tõsiselt mõtlesid selle peale, milline võiks oma küla olla, mida võiks siin teha. Ja kõige suurema eesmärgina oli teil ikkagi silmis Pajusi mõisa taaselustamine. See on selline sõnade hulk, et
kuidas mõisa taaselustada tänapäeval. Eks te näete siin ümberringi, mis on vanad hooned, mis on ellu kutsutud, mis on vanad hooned, mis veel seisavad, mis on vanad puud, mille juured on mõisaajas, aga mis on tänapäevani vastu pidanud. Et see on kõik selline huvitav kooslus. Üheskoos te unistasite, et mis siin kõik võiks olla. Ja nendest unistustest on väga palju ellu viidud, aga julgen öelda, et paljud unistused, mis tookord said kirja panna, ootavad veel elluviimist. Ja selleks ma soovin teile palju jõudu, edu, tahtmist. Ja ma võtsin kaasa lille, mille nimi on Jubilei Celebration. See roos on aretatud kuninganna Elisabethi 50. trooni aastapäevaks. Ma soovin, et teie tegemisi jätkuks siin veel vähemalt nii kaua, et te saaksite tähistada seltsi 50. sünnipäeva. Ja ma loodan, et me kõik oleme siis ka veel rivis. Nii et jõudu, edu ja õnne edaspidisteks tegemisteks. Palju õnne. Ja Pajusi rahvas ja Pajusi sõbrad. Ma usun, et selle koha eelis on üks, et siia on alati oodatud sõbrad. See, et külaselts tegutseb ja 21-aastaseks on saanud, see on loomulik asi, et lapsed kasvavad ja nüüd on nad just selles eas, kui hakkavad otsima poisse ja tüdrukuid. Eks Sõnajala otsimise aeg oli mõned päevad tagasi ja ma nägin, et siin pargi all neid otsijaid oli. Aga ma tahan tänada teid lihtsalt selle eest, et te olete loonud ja vedanud ühte piirkonda. Kui keegi arvab, et maja, mille varemed olid siin 10 aastat tagasi, on uhkeks saanud ja see ümbrus ja see park ja need tegevused, mis siin toimuvad mudajooksuga lõpetades või uhked vanade autode päevad ja nii edasi, on ju tegelikult teavad need inimesed, kes veavad külaseltse või ükskõik milliseid MTÜ-si, see on oma ajast, omast vabast ajast tegemine. Ja alati on kõigil hea meel, kui sellest tänatakse ja väga kurb on siis, kui keegi ütleb, et no näed, täna vihma ei saagi. Et nii nagu mulle meeldis sellel jaanipäeval öelda sõpradele, et aastaid on elatud, aga esimest korda ootasin ma jaanipäeval vihma ja õnneks ta lõpuks tuli. Siis teile ma soovin päikselist päevi säras ilmadesse ja kõik teie unistused täituksid ja te rõõmustaksite oma piirkonda ja hoiaksite oma sõprust, mida te olete suutnud nii pikalt hoida, sest enamus külaseltsidest ikka käib kuskil veel omavahel küünalnukiga ka hõrmus, siis mul tundub, et te olete kõik kaklemised saanud nii vaikselt ära teha, et see nüüd ei paista, aga et see 21 ei oleks 21, vaid see oleks alles esimene viiendik sellest 100 juubeli käimise algusest, siis ma üks kell teile seina peale, et seda aega näeksite ja tunnetaksite, et ühel hetkel on vaja koju ka minna ja oma perega olla, sest ega kogu aega ja energiat ei tohi ka siia panna, sest kõige tähtsam on külaseltsi kõrval kindlasti oma pere. Aga edu, jaksu ja palju õnne! Tead, kell on vaja, meil oligi vana kell seina peal. Vana kell hakkas kätte. Jaa, ongi juba kätte oodud. Nii, sünnipäeval on kombeks ikka kingitusi jagada, et me jagaksime ka ise kingitusi. Tuntud inimesele, kes just teie eest siit ära läks, härra Aivar Kokk, paluks teid siia tagasi. Aivar Kokk, oma mees Toompeal, täname teid pikaajalise koostöö ja abi ja toetuste eest. Aitäh! Aitäh! Järgmine kingituse kott oleks endisele Pajusi vallavanemale Reet Alevile
ja täname teid pikaajalise aktiivse koostöö ja abi eest Pajusi Külaseltsi toimetamistes. Ilma valla toetuseta ei oleks me nii kaua aega vastu pidanud. Võib-olla poleks üldse pidanudki vastu, sest kus olid üritused ja vald andis raha, kahju, et ei ole praegu uut vallavanemat, meil siin praegust vallavanemat. Raha oli meil ja saime kõik peod ära peetud. Aitäh Reetsule! Aitäh! Ja kolmas kingikott, mille praegu tahaks kätte anda, on ühele inimesele, kelle abi meie raamatu väljaandmisel oli, ütleme nii, et olulise tähtsusega. Proua Kristi Klaos, paluks teid siia. Täname teid aktiivse abi ja koostöö eest. Aitäh, palju õnne teile. Aitäh, palju õnne. Palju õnne teile, aitäh. Sulge head, et veel tuleks meile projekte. Väikese erandina on selles tunnustamise kingikotis selline mees nagu Kaupo Lugus. Et ma ei tea, kas Kaupo on siin? Nikolai von Vaali pilt on meil seal värskelt maalitud seina peal, et kas on keegi Lugustest siin? Jah, suur tänu, öelge Kaupole edasi. aitäh. Enno ja Anu Elb. Mõnele seda siia tulla. Jõudsin kohast. Täname teid aktiivse kaasalöömise ja abi eest Pajusi Külaseltsi toimetamistes. Suur tänu. Jätkame tegevust. Maire Vint. Täname teid aktiivse kaasalöömise eest. Suur tänu. Aitäh. Järgmine on Merlin Vint. Merlin on selline huvitav tegelane, kes on kogu aeg kadunud, aga nii kui mingi üritus toimub, siis ta on platsis ja toimetab. Aitäh. Suur tänu. Eda Liiv. Täname teid aktiivse kaasalöömise ja abi eest Pajusi Külaseltsi toimetamist. Aitäh. Heino Haljaste. Arvi Kuusk. Nii. Tänan. Tänud. Leo Tikkar. Ja lõpuks Jüri Siirmäe. Ja viimasena Jüri Siirmäe, kes hoiab siin vaikselt sõita. Meie tutvustame Pajusi Külaseltsi äsja ilmunud trükisoo ja ajalooraamatut, mida te ilmselt sealt Ma pean ütlema, et ma ei ole mitte esimest korda siin, vaid suisa vist kolmandat isegi tuleb välja. Ja alati on olnud siin väga hea publik ja ma pean ütlema, et nii head publikut nagu täna ma juba näen, et on, nii ei ole mul olnud eile õhtust saadik. Ja minuga on täna kaasas, kui mina olen juba, siis alati peab võtma kaasa midagi sooja, pehmet, suurt ja ilusat. Siin ma seisan teie ees. Aga minuga on kaasas ka nii mõnedki poliitikud, seltskonnategelased ja mõningad lauljad. Ja üks number on, ilma milleta ma kunagi esinetud kuskil ei saa. Kui ma isegi tahaks, et ma ei teeks seda, siis ikka tuleb publiku hulgast üks lause. Kas sa meile teed? Muidugi. Ja hea tujuga alustame selle päeva siin Pajusis ja soovin teile kõikidele ilusat peotuju, ilusat külapäeva ja külaseltsi aastapäeva. Ja nagu te näete, 21 ja juubel missugune, eks ole. Lase koroonal tulla, saab iga aasta pidu pidada. Läks lahti, hea tuju laul. Võib tantsu lööma tulla, võib kaasa laulda.
jäänässä on hinges soe ja meeltes sulab ja kõigil rõõmust ujub kiirelt nähtav, kes on pessimist hinges, arglik müüri liigi hakkav, ennast tundma kui printsess. Su keha ja su hinge hoiab rütm siin uljalt peos. Selve on. Alla hea atmosfäär, heal tujul täna puudub kõigi ots ja äär. Ei nutab keegi tere päevast ja Pajusi rahvas. Doktor Viktor on jälle siinpool, eks ole, pildistaja ka tuli. Väga tore, eks ole. Mina olen, nagu te teate, vana inimeste tohter, eks ole. See on siis geriaater, eks ole, nimetame seda niimoodi. Sellega niimoodi, et kui teie olete olnud perearsti järjekorras 10 aastat umbes, perearst on vahepeal ka ära surnud, eks ole, siis te olete automaatselt minu patsient. Ja vaatasin veel sellist asja, kui juhtub selline asi, et ka minu juurde järjekord on läbi, siis Põltsamaa kalmistul kohti küll ja küll. Võite otse sinna minna, ei ole probleemi, eks ole. Niimoodi. Täna mulle Kanal 2 seda õudset punast telefoni ei andnud kaasa. Öeldi, et kirjuta küsimused popka peale. Tänapäeval, kui kõikidel on internet, eks ole, tikk ja tokk ja tikk, eks ole, ja mina kirjutan popka peale, eks ole. Aga nüüd hea küll, takistuseks see meil ei ole. Vaatan, et siin on minuealine publik ka. Nii et kõik küsimused on tulnud teie käest ja on minu paberi peal kirjas. Nii, 57-aastane Astrid on küsinud, millal see pillekene ükskord mehele läheb. Kuule Astrid, vaata, ma ütlen sulle selle peale, et kust mina tean? Ju pillekene on siis otsustanud, et tema on täiesti vaba inimene, eks ole, ja on aru saanud, et need meeste rahvad on ikka täiesti mõttetud olendid selle 10 sentimeetri viineri küljes, eks ole. Näe, proual tuli viiner meelde, naeris. Väga tore. Nii. 63-aastane Eldur saab elad veel, tore. Eldur küsib minu käest, mida teha, kui tuleb pension. Kulla Eldur, ma ütlen sulle vastuseks nii palju. Pension on nii vaikene, et tema ei tee sulle mitte midagi. Ära muretse, eks ole. Nii, 89-aastane Helju küsib minu käest, mida teha, kui tema 100-aastane Aaralt teda enam ei kuule. Kuule Helju, kui su Haaralt sind enam ei kuule, siis esiteks ta võib olla juba surnud. Ja pere siseselt on asjad niimoodi, et kui mees ja naine teineteist ei kuule, siis kuulevad teid ju teie naabrid. Sa mine täna ühe naabri poolt läbi, kuuled, mis sa ütlesid vanamehele. Homme mine teise poolt läbi, kuuled, kas Haaralt üldse vastas sulle midagi, eks ole ju? Nii, siis on küsimus, mida teha, kui lapsed tahavad iga jumala päev taskuraha. Kuule mees, õmble taskut kinni. Pole taskut, pole raha, eks ole ju? Siis on küsimus, et mis päev täna on. Vastan, mis päeva vaja on. Ja siis lõppu küsib 29-aastane Aarne, mida teha, kui depressioon tuleb kallale. Kuule Aarne, sa oled noor mees, mis asja sa minu saatesse helistad, eks ole? Aga kui sul depressioon on kallal, sa võta ta vastu naeratusega.
depressioon vaatab, et sa oled puhta lollakas ja hakkab minema. Nii et olge kõik mõnusad, lugege terviselehte. Suur tänu teile ja... Ja tere õhtust! Sünne on siin ja siit ta tuleb Dolce Gabbana. Ja kõik see mees ja naine laulavad kaasa. Võib täitsa kaasa laulda, kaasa plaksutada, pole üldse keelatud. Olen sinu oma maa, kui mind sa vaatad, olen sinu oma maa. Vastus on jaatav, sind ma ootan, paned mind sa lootma, olen sinu oma maa. Dolce Gabbana, olen sinu oma maa, kui mind sa vaatad, olen sinu oma maa. Vastus on jaatav, sind ma ootan, paned mind sa lootma, olen sinu oma maa. Dolce Gabbana, sa oled mu maailm, ütlesid mul. Nii ingel kui saatan, su hing on kui, koos sinuga läbi. Ma arvan, sa oled mulle valgus, sa näitad mulle tee. Sinuga tunnen end alati kindlalt, kallis tean, et sa kindlalt hindad. Taevast on mulle tähed ja kuu. Selle asemel kinni hoopis mulle kuu. Käe! Sinuga tunnen kui kuninganna, kui kuldset lindu uurin panna, sülitada mu pead. Lasta laulda mu laulu ja kui teen kipatu, võid panna mind raudu. Sa oled mu maailm, sa oled mu venna, oled parim, mis elu naisele anna. Su soojad käed, sädelus sinis, su huuled on kui Ameerika filmis. Olen sinu oma maa, kui mind sa vaatad, olen sinu oma maa. Vastus on jaatav, sind ma ootan, paned mind sa lootma. Olen sinu oma maa, Dolce Gabbana, olen sinu oma maa. Kui mind sa vaatad, olen sinu oma maa. Vastus on jaatav, sind ma ootan, paned mind sa lootma. Olen sinu oma maa. Kes? Na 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 ja teie ole, kui mind sa vaatad, ole. Vastus on jaatav, sind ma ootan, paned mind sa lootma. Olen sinu oma maa. No kes? Olen sinu oma maa. Kui mind sa vaatad, olen sinu oma maa. Vastus on jaatav, sind ma ootan, paned mind sa lootma. Olen sinu oma maa. Dolce Gabbana, na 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 Dolce Gabbana. Wow! Kallis rahvas siin Pajusis, oi vähe kuum on. Minu tund, mis mulle on antud siin teiega koos olla, on läbi saamas. Teised esinejad tahavad ka tulla. Nagu kuulda oli, tuleb teid tantsitama ja lauluga rõõmustama Reet Linna ja Tõnu Raadik.
Vau! Roosid, suur aitäh, suur aitäh, suur aitäh, suur aitäh. Oi, kingitusi saab ka. Suur aitäh, suur aitäh, suur aitäh. Suur aitäh, suur aitäh, suur aitäh. Aitäh teile. Mööda teed, mis on kividega kaetud, tulen ma süda soe. Minu jaoks on kõik pahandused maetud, aga see vist ei loe. Minna võin oma tee, hoida siin ma ei saa. Ja kui soovid, siis jäägu see nii. Oled hüüd, seda ei tahtnud, teda solvatasin ma. Kui seda sa ei tea, eks mine siin. Nagu lill lõitsen aia nurgas lägus, sinu jaoks iga päev. Päike suurleb mu juust ja suurleb nägu. Kink on see sinu käest. Minna võin oma tee, hoida sind ma ei saa. Ja kui soovid, siis jäägu see nii. Pole tülid seda tahtnud, ega solvatasin ma. Kui seda sa ei tea, eks mine siis solo. Mis on kividega kaetud, tulen ma süda soe. Minu jaoks on kõik pahandused maetud, aga see vist ei loe. Minna võin oma tee, hoida sind ma ei saa. Ja kui soovid, siis jäägu see nii. Pole tülid seda tahtnud, ega solvatasin ma. Kui seda sa ei tea, eks mine siin. Minna võin oma tee, hoida sind ma ei saa. Ja kui soovid, siis jäägu see nii. Pole tülid seda tahtnud, ega solvatasin ma. Kui seda sa ei tea, eks mine siis. Kui seda sa ei tea, eks mine siis. Kui seda sa ei tea, eks mine siis. Tänu, Raadik! Ainsast võib tulla nii, kes meist seda küll ei teaks. Kuid kas õige, et alati pikka viha kandma peaks? Anna mulle andeks ja küllap ka siis, andeks sulle anda võin minagi. Tülistujast kumbki meist kasu ei saa, lepime siis käkku, miks oodata. Mööda käib püsti käib, sõnagi ei räägi saa.
ja küllap ka siis. Andeks sulle anda võin minagi. Tülistujast kumbki meist kasu ei saa. Lepime siis kokku, mis oodata. Ja küllap ka siis, andeks sulle anda võin minagi. Tülistujaks kumbki meist kasu ei saa. Lepime siis kähku, miks oodata ja veel üks kord. Anna mulle andeks ja küllap ka siis, andeks sulle anda võin minagi. Tülistujaks kumbki meist kasu ei saa. Lepime siis kähku, miks oodata. Kui olin väike tütarlaps, kas kasvan suureks, küsisin siis. Ja kas siis suureks kuulsaks ma saan, ema mul ütles nii. Ei me ette tea, mis elu meil tuua võib, kuid ometi see, mis veab, tuleb kindlalt kõik. Tuleb kindlalt kõik. Möödusid aastad, saabus aeg, mil süda tunda armastus sai. Kas on kõik päevad päikest mil täis, armsam mul ütles vaid. Ei me ette tea, mis elu meil tuua võib, kuid ometi see, mis peab, tuleb kindlalt kõik. Tuleb kindlalt kõik. Ei me ette tea, mis elu meil tuua võib, kuid ometi see, mis peab, tuleb kindlalt kõik. Tuleb kindlalt kõik. Nüüd, kus mul endal lapselapsed on, küsivad nemad, mis saab kord meist. Kas on me elu rõõmus ja hea, õrnalt ma räägin neid. Ei me ette tea, mis elu meil tuua võib, kuid ometi see, mis peab, tuleb kindlalt kõik. Tuleb kindlalt kõik. Tuleb kindlalt kõik. Suudlus enne sööki, suudlus pärast jooki, suudlus süda öeldi veel. Suhkru magus suudlus mind lausa hulluks teeb. Suudel pandud valgel, suudel suvel talvel, kevadel kui ärkab maa. Suudlustega toidab mind päevast päeva saab. Argipäev mul maitseb kui pahukoore kook. On ammu meelest läinud, kuis maitsta võiseks on. Suudlus enne sööki, suudlus pärast jooki, suudlus süda öeldi veel. Suhkru magus suudlus mind lausa hulluks teeb.
argipäev mul maitseb kui vahukoore kook. On ammu meelest läinud, kuis maitsta võiseks suudlus enne sööki, suudlus pärast jooki, suudlus seda öeldi veel. Suhkrumagus suudlus mind lausa hulluks teeb. Suudlus enne sööki, suudlus pärast jooki. Suudlus enne sööki, suudlus pärast jooki, suudlus seda öeldi veel. Suhkrumagus suudlus mind lausa hulluks teeb. Suude koidu valgel, suude suvel talvel, kevadel kui ärkan maa. Suudlustega toidab mind päevast päeva saan. Argipäev mul maitseb kui vahukoore kook. On ammu meelest läinud, kuis maitsta võiseks suudlus enne sööki, suudlus pärast jooki, suudlus seda öeldi veel. Suhkrumagus suudlus mind lausa hulluks teeb. Suhkrumagus suudlus mind lausa hulluks teeb. Suhkrumagus suudlus mind lausa hulluks teeb. Kõigil on ju keegi, kes on hell ja hea. Ja koju jääma jälle ainult mina pean. Sest see, kes mulle armas mind ei näe, taas üksi jään. Sulle kuulub süda, sulle kuulub hing. Kuid mida peaksin tegema, et mõistaksid mind? Ma lootsin õnne toob, et möödub päev. Taas üksi jään. Mis kommed on küll need, mis sulle nalja teeb? Miks silma mulle pilgutad sa veel? Oo, sa seda veel ei tea, et kalliks sind vaid pean, et ainult sulle olen hell ja hea. Kui loodan siiski ükskord ikka mõistad mind, sest küllap taipad isegi, et armastan sind, et kord sa mulle kuulud mõttes vaid. Taas üksi jään. Kommed on küll need, mis nalja sulle teeb, miks silma mulle pilgutad sa veel? Oo, sa seda veel ei tea, et kalliks sind vaid pean, et ainult sulle olen hell ja hea. Kui loodan siiski ükskord ikka mõistad mind ja küllap taipad isegi, et armastan sind, et kord sa mulle kuulud mõttes vaid. Taas üksi jään. Mis kommed on küll need, mis sulle nalja teeb, miks silma mulle pilgutad sa veel? Oo, sa seda veel ei tea, et kalliks sind vaid pean, et ainult sulle olen hell ja hea. Kui loodan siiski ükskord ikka mõistad mind ja küllap taipad isegi, et armastan sind, et kord sa mulle kuulud mõttes vaid. Taas üksi jään. Taas üksi jään. Taas üksi jään. Kauges külas vanaema juures elasin kord kogu suve. Vanaema
ja mu armas vanaisa, aga noorel neiul neist ei piisa. Jooksen randa, koduküla randa, et saada pruuniks, 2. juuniks. Võtan kaasa reketid ja makid, kuid rannas on vaid üks võrku paika pappi. Siin kauges külas teisi näinud pole veel. Tühi rand ja Nõmme liivateel. Siin ei ole pangaautomaati, on vaid naati, palju naati. Pole noori, pole ühtki poodi, miski pole linna moodi. Jooksen randa, koduküla randa, et saada pruuniks, 2. juuniks. Siis on piidu, 2. küla piidu, seal on noored, teised noored. Siin kauges külas teisi näinud pole veel. Tühi rand ja Nõmme liivateel. Selja taha veel tühi rand ja Nõmme liivateel. Korraks vaatan selja taha veel tühi rand ja Nõmme liivateel. Kauges ja mõndagi jääb aru saamata. Kas on veel mõni tee, mida mööda saaks tasa minna varvaid löömata? Mu teel on olnud komistamiskive, eks ole neid ka jalus igal pool. Ja villisvarvad pole mingi ime, need villid ongi elu ülikool. Kõik möödub meist pikka mööda ja mõndagi jääb aru saamata. Kas on veel mõni tee, mida mööda saaks tasa minna varvaid löömata? Gaasile asfaltkive peidab endas, neid on ka seal, kus poolitud parkett. Kui oleks tiivad kõigest üle lendaks, veel parem 2 istmega rakett. Kõik möödub meist pikka mööda ja mõndagi jääb aru saamata. Kas on veel mõni tee, mida mööda saaks tasa minna varvaid löömata? Ja solo! Ja mõndagi jääb aru saamata. Kas on veel mõni tee, mida mööda saaks tasa minna varvaid löömata?
löömata ja veel kord. Kõik möödub meist pikka mööda ja mõndagi jääb arusaamata. Kas on veel mõni tee, mida mööda saaks tasa minna varbaid löömata? Saaks tasa minna varbaid löömata. Saaks tasa minna varbaid löömata. Tänu Raadik, imelaps viiulil. Reet. Nii, suur tänu. Teeme nüüd ühe ilusa aeglase loo. Süda tõttas kevadrütmis, kui kord mäele läksin üles. Ülev loodustuks ikka jään sul. Kuid mul vastu tuli noormees, 1000 lille aias süles ning kinkis need õied kõik mul. Mul on meeles see päev, mul on meeles see õnne uimas, kui kohtasin sind. Polnud palju vaja selleks ja siis meile esmapilgus sai nooruse kauneim legend. Kui kohtasin sind, polnud palju vaja selleks ja siis meile esmapilgus sai nooruse kauneim legend. Sai nooruse kauneim legend. Suur tänu, aitäh. Nii, oli ilus lugu, eks ole ju? Niisugune hästi vana lugu on, kunagi Valter Ojager otsis selle välja, kui me Katiga seda linti tegime. Kui sa homme mind kohtad linnas koduteel, vaevalt öelda siis sul tere või. Ei me tuttuvusest keegi teada tohi veel, sa anna andeks küll kord möödub kõik. Sa möödu vaid ja seisma nurgal, kus koduaknas keegi meid ei näe. Sa möödu vaid ja seisma nurgal, sest igavesti võõraiks me ei jää. Kas siis tõesti on tarvis, et terve pajusi teaks ja üleöö kuulujutte teeks? Me ei varja ju lõppu võõra pilgu eest, sest meie õnne algus on ju see. Sa möödu vaid ja seisma nurgal, kus koduaknas keegi meid ei näe. Sa möödu vaid ja seisma nurgal, sest igavesti võõraid
samm mööduvaid ja seisma nurgal, kus koduaknast keegi meid ei näe. Samm mööduvaid ja seisma nurgal, sest iga vesti võõraiks me ei jää. Sest iga vesti võõraiks me ei jää. Sest iga vesti võõraiks me ei jää. Hommik kallis, juba auramas kohki sul jaoks, kui see tunne hull oli möödunud päev. Endiselt sind armastan, sind armastan. Paljugi võiks öelda veel, puudu tihti jääb vaid julguses. Pikki tunde sõnu valmis seal, kuid ikka puudu õiged read. Paljugi võiks öelda veel, kaunid sõnad jätsin endale. Ja kui kord mälestustes sind taas näen, on sõnad liigsed vaid. Head ööd, kallis, kas polnud jumalik see aeg, meil on õnne, sest rõõmu palju aastat tõi. Mälestustes nii jääb ikka nii. Paljugi võiks öelda veel, puudu tihti jääb vaid julguses. Pikki tunde sõnu valmis seal, kuid ikka puudu õiged read. Paljugi võiks öelda veel, kaunid sõnad jätsin endale. Ja kui kord mälestustes sind taas näen, on sõnad liigsed vaid. Paljugi võiks öelda veel. Keeldudest ma ei hooli, hülgan teeskluse rüüm. Roosaks filmi ei maali, selles elurevüüs. Tahan käin palja jalu, värvin punaseks pea. Suve jälgi on janu, väikest nautima pean. Kas mul seljas on mini või mu kaelal tattoo? Samaks jääb minu nimi, aga tunne on nuur. Selles suvedases tahaks tantsida tangot, mille laps minu sees ammu otsinud teed. Saanud vabaks su meel,
ja su hing ja mu süda. Sillad põletan teed. Minu elu on see. Viiul nõretab kirest, mässib endasse mind. Elu ise on ime, ongi vaba mu hing. Kas mul seljas on mind või mu kaelal tattoo? Samaks jääb minu nimi, aga tunne on uus. Selles sumedase tahaks tantsida tangot, mille laps minu sees ammu otsinud teed. Saanud vabaks mu hing ja mu hing ja mu süda. Sillad põletan teed. Sinu elu on see. Selles sumedase tahaks tantsida tangot, mille laps minu sees ammu otsinud teed. Saanud vabaks mu meel ja mu hing ja mu süda. Sillad põletan teed. Minu elu on see. Aastad mööda läinud sellest aast, kui veel olemas ei olnud meie maad. Ronge, autosid, jalgrattaid, mida tehtud pikki matkaid, nagu tänapäeval kõikjal näha saab ja kõik laulavad. Uhke postimees sõitis kord maanteel, külast külla, linnast linna vista teed. Kõigil uudised ei posti poiss kaugel, nüüd vaid möödunud aasta mälestus on see. On see, talvel lumi nuiskas, tormas maanteepäev. Juba kaugelt kostis aisa kella hääl. Soojas kasukas seal sõitis, mõni rikas linna kaupmes, uinus mõnusasti habe härmastal. Uhke postipoiss sõitis kord maanteel, külast külla, linnast linna vista teed. Kõigil uudised ei postipoiss kaugel, nüüd vaid möödunud aasta mälestus on see. Poisse tõi, vahest suuruse ta selle eest ka sai. Mitu õberaha taskus, selle vaeva ära tasus, mida teekond pittal kaasa tuua võis. Uhke postipoiss sõitis kord maanteel, külast külla, linnast linna vista teed. Kõigil uudised ei postipoiss kaugel, nüüd vaid möödunud aasta mälestus on see. On see solo. Uhke postipoiss sõitis kord maanteel, külast külla, linnast linna vista teed. Kõigil uudised ei postipoiss kaugel, nüüd vaid möödunud aasta mälestus on see. On see postijaam ja külakõrts need üheskoos. Soojas kambris oli tuju ikka hoos. Siis kui jalga puhkas hobu, peeti külma rohust lugu.
vastuseid läks jälle lahti täies hoos. Uhke postipoiss sõitis kord maanteel, külast külla, linnast linna vista teel. Kõigil uudised tõi postipoiss kaugel, nüüd vaid möödunud ajast mälestus on see. Uhke postipoiss sõitis kord maanteel, külast külla, linnast linna vista teel. Kõigil uudised tõi postipoiss kaugel, nüüd vaid möödunud aasta mälestus on see. Sillerdav suvi, lõputult pikk on päev, kauaks nõnda nüüd jälle jääb. Suvi, vallatu suvi, laotuses päikse naeb, nüüd on rõõmudeks antud aeg. Suvel pole kahju ei kunagi ei millest, kõike jagub kuhjaga. Lühike küll, kuid jätkub vahel sellest, talvel jõuab magada. Suvi, meeletu suvi, südames säde meil, lendab kuu valge tuhandeid. Suvel pole kahju ei kunagi ei millestki, kõike jagub kuhjaga. Lühike küll, kuid jätkub vahest sellest, talvel jõuab magada. Suvi, sillerdav suvi, lõputult pikk on päev, kauaks nõnda nüüd jälle jääb. Suvi, vallatu suvi, laotuses päikse naeb, nüüd on rõõmudeks antud aeg. Suvi, selline suvi, oleks vast tore see, kui ta niipea ei lõpeks veel. Saate kaasa laulda? Me teame, mis on hellus, mis on hool. Me teame, armastus on igal pool. On aastad olnud õnne läikesed, aga meie, me pole enam väikesed. Las jääda meiega käimata nii, mul 3 päevi ja armunud öid. Las jääda meiega võitmata lood ja meie laulda kõik laulmata lood. Ja meie laulda kõik laulmata lood. Meid kanti hällis saati käte peal, ei lastud varvast ära lüüa heal. Meist hoiti eemal tormid äikesed, aga meie, me pole enam väikesed. Las jääda meiega käimata teid, mul 3 päevi ja armunud öid. Las jääda meiega võitmata lood ja meie laulda kõik laulmata lood. Ja meie laulda kõik laulmata lood.
tööd ja mängud võeti vati seest. Meid kaitsti kiivalt pettumuste eest. Said kätte toodud kuud ja päikesed. Me pole enam väikesed. Lasena meile ei vaata teid. Hulk arme päevi ja armunud öid. Lasena meile no võitmata lood. Ja meie laulda kõik laulmata lood. Ja meie laulda kõik laulmata lood. Ma olen sõnatu praegu. Nii. Täna siis tuleb lõbusam lugu. Aitäh kohalik esi. Palju ootab ees. Oli? Ahah, Pajusi küla raamat on. Ta teeb ühe viiuliloo teile. Meil on aega veel. Ta teeb ühe viiuliloo ja siis ma vahepeal mõtlen välja selle lõpulooga. Meil on 2 lõpulugu. Ja see minu viiuli lõpulugu on iseenesest üks Tšardas. See ei ole mitte minu kirjutatud, vaid see on ühe itaallase kirjutatud, kes elas 19. sajandil Pariisis. Tema nimeks oli Vittorio Monti. Itaallane, kes mitte kunagi elus tõenäoliselt Ungaris ei käinud. Henn Rebane, kes on minu vana kolleeg, on uurinud seda asja. Tal pidi pruut olema olnud, ungarlanna. Ja siis Vittorio Monti iseenesest oli klassikaline helilooja, kes kirjutas lõputult klassikalisi lugusid, mida mitte keegi ei tea. Ja siis oma pruudi jaoks oli ta kirjutanud, tal oli pruuti ei lastud sinna Prantsusmaale ja siis ta kirjutas südamevalust, kirjutas selle Tšardassi pruudi jaoks. Et kui pruut kunagi tuleb, et siis ta näitab seda sellele tüdrukule ja siis kirjutaski Ungari kõige kuulsam loo. Et kohe ma esitan seda. Monti Tšardas. Ja seda esitan siis mina ja mind saatev mustlasorkester, mis koosneb 100 mustlasest. See on Ungari mustlasorkester, nendega on selline värk, et vaata, et pealt minema ei lendanud. Tempod on sellised.
sellise soolo, sellise interpretatsiooni järel mõnda Lori laulu laulda päris... Hea. Aga ma teengi päris tõesti ühe läbi aegade olnud sellise nii-öelda sünnipäevalaua laulu Suhkrutüki. Vana hea lugu. Ja koju minemise vastane laul. Suhkrutükk sind armastan, ootan mil sind näha saan. Kuigi sinu mammale sugugi ei meeldi see. Ja koju meile ei lähe. Ja papa mamma meid ei näe. Ja koju meile ei lähe. Ja papa mamma meid ei näe. Suhkrutükk, oh mis ma teen, kas ma sinu ära söön? Või ma ainult suudlen sind, et sa rohkem salliks mind. Ja koju meile ei lähe. Ja papa mamma meid ei näe. Ja koju meile ei lähe. Ja papa mamma meid ei näe. Suhkrutükk vaid minuga tantsid täna polkat sa. Las kõik teised vaatavad, kui ma tantsin sinuga. Ja koju meile ei lähe. Ja papa mamma meid ei näe. Ja koju meile ei lähe. Ja papa mamma meid ei näe. Ja koju meile ei lähe. Ja papa mamma meid ei näe. Ja koju meile ei lähe. Ja papa mamma meid ei näe. Suhkrutükk, mul oled truu, magusamm kui miski muu. Möödub päev ja möödub kuu, suhkrutükk on ikka truu. Ja koju meile ei lähe. Ja papa mamma meid ei näe. Ja koju meile ei lähe. Ja papa mamma meid ei näe. Möödub kuu ja möödub kaks, suhkrutükki ikka näed valesti läks. Möödub kuu ja möödub kaks, suhkrutükk jääb paksemaks. Ja koju meile ei lähe. Ja papa mamma meid ei näe. Ja koju meile ei lähe. Ja papa mamma meid ei näe. Ja papa mamma meid ei näe. Ja papa mamma meid ei näe. Meil oli liikunud kõik selja taga. Suur aitäh teile ja need kanali jätkali ka, eks ole. Isegi mina sain jala ukse vahele koos Robertiga, ega ma ei tea sest suurt midagi, aga ühe silmaga vaatan. Suur tänu, aitäh!